Cześć! Dziś pokażę Wam, jak stworzyć naklejki na słoik za pomocą folii samoprzylepnej, folii transferowej i plotera Cricut Explore 3. W programie Cricut Design Space projektujemy napis, wybierając ulubioną czcionkę i dobierając odpowiednią wielkość napisu. W przypadku czcionki pisanej warto pamiętać o scaleniu ze sobą poszczególnych liter. Możemy to zrobić klikając prawym przyciskiem myszy i wybierając opcję Weld. Kolejnym krokiem jest załadowanie folii, na której będziemy wycinać. W ustawieniach programu wybieramy folię samoprzylepną i rozpoczynamy cięcie klikając przycisk Start na obudowie plotera. Urządzenie wsuwa folię i sprawdza, czy załadowaliśmy odpowiednio długi fragment, a następnie rozpoczyna cięcie. Po wyjęciu folii z plotera odcinamy jej mniejszy fragment i za pomocą narzędzia haczyk zdejmujemy niepotrzebne elementy folii. Kolejnym krokiem jest nałożenie folii transferowej, która pozwoli nam na przeniesienie całego napisu na słoik. Następnie aplikujemy folię na szkło i zdejmujemy folię transferową. Słoik jest już gotowy, a jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków.